His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as you. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Tikulandireni, abale ndi alongo, pano pa Tilankhuleni Ambuye, pamene Mulungu lero wamva pemphero lathu lakuti, "Ambuye, tilankhuleni." Koma pamene Mulungu akufuna kuti atilankhule lero mwapaderadera, kodi ndili wokonzeka kumva mawu a Mulungu? Kodi muli wokonzeka kumva mawu a Mulungu? Mulungu akatilankhula, kukonzeka kwathu kumaonekera kudzera mu zochita zathu. Kukonzeka kwanu kumaonekera mu zochita zanu. Lero patilankhuleni Ambuye tikufuna kuti kwambiri tisinkhesinkhe za kukonzeka kwathu kuchita kufuna kwa Mulungu pamene Mulungu watilankhula. Ndipo mawu athu oyamba lero Lachitatu akuchokera mu buku la mneneri Aizaya, Aizaya mutu 10, kuyambira ndime ya 5 kulekezera ndime ya 7, nkudzayambiranso ndime ya 13 kulekezera ndime ya 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Ive Chilongo kuchokera ku Our Lady of Help Parish, Mua, mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo, Mateyo mutu 11, kuyambira ndime ya 25 kulekezera ndime ya 27. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Yesaya mutu 10, ndime ya 5 kulekeza 7, kudzapitiriza ndime ya 13 kulekeza 16. Chauta akuti, "Tsoka kwa mfumu ya ku Asiriya, mkwapulo wa ukali wanga, ndodo ya mkwiyo wanga! Ndikumtuma kwa mtundu osasamala za Mulungu, ndipo ndikumulamula kuti apite kwa anthu amene ndawakwiyira, kuti akafunkhe ndi kulanda chuma chawo chonse ndi kuwapondereza pansi ngati matope a m'misewu. Koma mfumu ya ku Asiriya sikudziwa zimenezi, ndipo mtima wake sukuganiza choncho. Mtima wake uli pakuwononga ndi kupulula mitundu yochuluka ya anthu. Pakuti mfumuyo ikuti, 'Ndachita zimenezi ndi mphamvu zanga ndiponso ndi nzeru zanga, pakuti kumvetsa kwanga. Ndachotsa malire a mitundu ya anthu ndipo ndafunkha chuma chawo. Ndawatsitsa amene anali pa mipando yaufumu. Dzanja langa lagwira chuma cha mitundu ya anthu, monga momwe munthu amagwirira chisa cha mbalame, monga momwe anthu amatolera mazira osiyidwa, ndimo mmene ine ndimasonkhanitsira dziko lonse lapansi." Ndipo panalibe mbalame ndi imodzi yomwe yoti mapiko phepherephere, kapena yoti kukamwa yasa, kapena yolira kuti psepsepse. Koma Chauta akuti, kodi nkhwangwa ingathe kudzikuza kupambana munthu woyigwiritsa ntchito? Kodi sowo ingathe kudzikuza kupambana munthu oyigwiritsa ntchito? Ndiye kukhala ngati kuti mkwapulo ukuzunguza munthu, kapena ndodo yanyamula munthu. N'chifukwa chake Ambuye, Chauta wamphamvu zonse, adzatumiza matenda owondetsa kwa ankhondo amphamvu a mfumu ya ku Asiriya. Ndipo mfumuyo, kunyada kwake kudzapsa ndi moto osazimika. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo Yesu adati, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudawululira anthu osaphunzira, nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino Atate, pakuti mudafuna kutero mwakukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina wodziwa Mwana kupatula Atate okha, palibenso wina wodziwa Atate kupatula Mwana yekha, ndiponso amene Mwanayo akufuna kumuwululira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wabwino walero ndi pemphero la Ambuye Yesu limene tonsefe likutipatsa maphunziro akuya. Poyambirira penipeni tikuona kunena kuti Ambuye Yesu akuti akunena kuti, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi munawululira osaphunzira, kubisira anzeru ndi ophunzira. Pemphero limene Ambuye Yesu akuchita tsiku la lero ndi pemphero limene lili ndi tanthauzo lalikulu m'moyo wathu wauzimu ndi maphunzitso akuya m'moyo wathu wauzimu. Poyambirira penipeni, pamene Ambuye akupemphera, tidzifunse kuti kodi moyo wanga wamapemphero ndimapemphera motani? Moyo wanu wamapemphero mmapemphera motani? Tonsefe inde timapemphera, koma mwina timapemphera molakwika. Monga momwe pachichewa pali mawu amanena kuti kupha nkupha koma kuguza. Ungathe kupha nyama nkumalephera kuiguza, ungathe kupha nyama nkumalephera kuinyamula. Tingathe kumapemphera koma mwina nkumalephera kuti tifike pamaso pa Mulungu. Mulungu lero, Ambuye Yesu lero akufuna kuti tiphunzire kunena kuti kodi pamene ife tikupemphera pamaso pa Mulungu, choyambirira chikhale chani? Nanga inu mukamapemphera choyambirira chimakhala chani? Nanga ine ndikamapemphera choyambirira chimakhala chani? Ambuyetu akuyamba ndi kuthokoza. Akuti, Ambuye mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuthokozani. Mapemphero anu amayamba ndi kuthokoza. Mapemphero anga amayamba ndi kuthokoza. Ena mwa mapemphero athu amalephera choyambirira chenicheni kumuthokoza Mulungu chimene ali, kumuthokoza Mulungu chimene wachita m'moyo mwathu, kumuthokoza Mulungu chimene wachita m'moyo mwanu. Straight away kungofika kuzodandaula, hey, Ambuye koma ine school fees, hey, Ambuye koma ine mwana akudwala, Ambuye koma ine banja langa taonani, Ambuye koma ine. When are you going to thank him? Kodi ndi liti limene tidzakhale nkuyamba titamuthokoza Mulungu? Pamene ife tamuthokoza Mulungu, timazindikira poyambirira pomwe zaulere zimene Mulungu akutichitira, kukoma mtima kwa Mulungu, ukulu wake wa Mulungu. Kenaka chifukwa choti tazindikira zaulere zake, ukulu wake, kukoma mtima kwake, timakhalano tsopano pa ubale wabwino ndi Mulunguyo. China chimene tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino wa lero, kunena kuti Ambuye Yesu akupanga recognize chimene Mulungu ali. Pemphero la Ambuye Yesu likupanga recognize chimene Mulungu ali. Akunena kuti Ambuye Mulungu mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Ena mwa mapemphero athu, zimene Mulungu atichitira kale timalephera kupanga recognize, chimene Mulungu ali timalephera kupanga recognize. Timakhala ngati kuti mawu amene tikupemphererawo ndi mawu amene tidadzipatsa tokha, mpweya umene tikupemphererawo ndi mpweya umene tidadzipatsa tokha, moyo umene tadzuka nawo umene tikupemphawo ni moyo umene tidadzipatsa tokha. Bwanji tiziyamba kupanga recognize chimene Mulungu ali m'moyo mwanga, tisadayambe tsopano kumuuza ndandanda, litaniya la zinthu zonse zimene ife tikuzifuna? Akuti Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Ati ifenso mwina tingathe kumawuza Atate, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, Atate amene muli mulengi, Atate amene mwandidzutsa ndi moyo, Atate amene mwandipatsa chakudya lero. Tikatero, tikasintha method, tikasintha njira yakapemphereredwe, ndiye kuti tasinthanso njira yolandira madalitso pamaso pa Mulungu. Enafe timalephera mapemphero athu kufika pamaso pa Mulungu mwina chifukwa cha method, chifukwa cha njira imene ife timatsatira. Lero Ambuye Yesu akutiphunzitsa njira imeneyi, njira yozindikira chimene Mulungu ali, chimene Mulungu atichitira moyo mwathu, komanso kachiwiri kuzindikira kunena kuti Atate akutichitira zinthu zosiyanasiyana nkumuthokoza. China chimene uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa nkunena kuti pride can keep us away from the love and the knowledge of God. Pride can keep us away from the love and the knowledge of God. Akuti, Atate, ndikuthokozani chifukwa munaululira izizi anthu osaphunzira, kubisira anzeru ndi ophunzira. Nthawi zina timanena kawirikawiri kunena kuti kusadziwa kuti sudziwa ndi chiyambi chakudziwa. Pamene iwe ukudziwa kunena kuti zinthu izi sindizidziwa, ndi chiyambi tsopano chonena kuti udziwe. Mulungu amene ali mlengi wa zonse, kodi inu mumamufikira motani? Mulungu amene ali mlengi wa zonse mumamufikira ngati ndani? Tiona kunena kuti ambiri mwa ife timamufikira Mulungu ngati kuti tili ndi nzeru, ngati kuti ndife ozindikira, ngati kuti ndife ophunzira. Akuti Mulungu anaululira zinthuzi kwa iwo amene amaoneka kunena kuti opanda nzeru, osazindikira. Pamene ife tadzichepetsa pamaso pa Mulungu, pamene tavomera kunena kuti sitidziwa, pamene tavomera kuperewera kwathu, ndi pamene tingathe kukhala pabale wabwino ndi Mulungu, mpamene Mulungu angatiululire zina mwa zinsinsi za moyo wathu, zina mwa zinsinsi za moyo wa dziko lapansi, zina za chinsinsi za Chikhristu chathu. Mulungu akufuna kuti tivomereze kuperewera kwathu. Ena mwa machimo amasiku ano amabwera chifukwa chosavomereza chimene iwe uli. Ndi wolephera nkumafuna kuti uoneke kuna kuti ndi wokhoza, sudziwa nkumafuna uoneke kuti umadziwa, ndi wochimwa nkumafuna kuti uoneke ngati ndi woyera. Pamene ife tavomereza kuti ndife ochepa, mpamene Mulungu angabwere nkutidzaza ndi zaulere zake. Pamene ife tavomereza kunena kuti sitikudziwa, mpamene Mulungu angabwere nkutidzaza ndi nzeru zake. Mpamene ife tingavomereze kuti ndife olephera, ndife ochimwa, mpamene Mulungu angabwere nkutidzaza ndi chifundo chake. In your time, you make all things beautiful in your time.